Oras madihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus adorak sota paradi hata nitu hatta jumulu mahita martangiang dameni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di minggu apen na paupaton tanggal 10 Desember 2022 di mana tersurat di Rom di Dusada ayat sadaro di ayat pitu dohot topik minggu tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Ujaha madihita songonom madidok hata ni Tuhata. Ahu surat tinongos ni si Paulus na poso ni Jesus Kristus na tarjuga be apostel jala pinapulik tu ulaun mamaritahon berita nauli na siya debata. Ima di parbaga-bagahian dia kasurat na badia marhiti-hiti aka panurirang na. Taringot tu anak na Jesus Kristus Tuhatai na tubuh siyan poparan ni si Daud ia daging na. Naung gawe tadap anak ni debata na marhaguguon mangihuton todi na badia dung hehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalo hami asini roha dohot tohonan apostel mangalopokon panguluyo di hapor siaun turohan ni saluhut bangso ala ni guarnay. Sian nasida do nang hamu na jinu ni Jesus Kristus madapoton aka nahinahulongan ni debata jala akan nabadia na jinunai na dihutarom asiniroha madihamudoho dame siya debata amata nang siyan Tuhata Jesus Kristus. Ima hata ni Tuhata di hamu kadamang doho dainang minggu apen na paupatonon oma minggu apen na parpudi dihita adorakso sahat kita tu perayaan Natal ari hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus. Marhiti pajahota, marhiti turpuk naung tabigi tokinon, naung kujaha tokinon, kuhilala pinomat adong maopat na naing pasahaton na tuhita di apen na paupat tonon. Na parjulo akamang duhot tamuinang isi duhita, isi duaw, isi doho. Tatadda do isi hita sutuk-sutung dak tatadda isi hita da juk do tadok tudong ngata itaddaho doaw ni tarupan asa ditaddaho juaw isi ninna muse tutumolo didok isi do hita isi ho isi yaw who am I bukan pertama-tama na naing dohonon na isi guarta aha margata di dia hita tinggal aha ulauta aha karejuta isi keluargata tao atik periko do isude memang tak persuadau buido tartadda halak marhiti akatadda-tadda pengenali guarna margana alamatna karejuna manang profesina statusna dohot akatadda pengenal tanah asingi songon na tersurat di KTP tay akamang dohot tamuinang di halak Batak macay argado tarobo macay argado pertuturon macay argado silsila manang garis keturunan siani buita boto isi hita jala sia dia hita jala halak na soma boto tarobona jujuk medidok dalle doho tang di boto hotu turumu ninna rupane sesongon na muru mungkin kada dana nuaing ngatorop tang maboto partuturon apalagi mamulu di suku nomor 3 ibana di marganay dagudang do marga mar nomor 3 maho ninna ma manupun ibana rupani dungi dia lusi ma nomor sada
ninna dohot yakin Roman yan na manukunon nomor sada do nimu wala kecak do nomor sada ninna mamangudis do dan ako hape maksud ni dana na mangalusion nomor sada alana anak siya kangad do iban anak pertama jadi molo disukun ibana sa diri pu ibana na manukun dijebunai manang torop ni geleng ni natoras na hape na sinukun ni na manukuno nomor 3 di margana akhirna tong jujuk ma dang nyambung ima jurupan ni taringot jadi harga ado partuturon alasiani buido tertanda sasahalaki bui tatanda seseorang bisa detiki pajupang madua halak ina na marsiajar gawe halak batak Roma ina nasada disapa ma ina dongan na nasada nai ora seda ninna rupani dungi Roma nyon idana idok mah oras dungi masih sukunan manasida biasa halak batak wala pajupang masih sukunan nate ida buru apa ya ninna Roma ibana mangalusi buru na ibaho jadi dung didok na ibaho penasaran ibana isuku mamuse masuk ke mana lah itu ida na ibaho ninna ibana Roma no buru na ibaho om mangalusi ya masuk ke sirajauluan lah ida ninna ibana oh gitu ya Roma nyon buru na ibaho on manukudongan na muse kalau eda buru apa dui dia lusi ibana mah kalau aku eda naiborhu oh naiborhu ya ninda mamuse to mangalusi buru non buru naiborhu alai saya suku-suku do di rohana masuk tu dia mah naiborhu ai jarang di wigi ibana margai jalai ibana pe so halak batak sian na tubuh na sorang magurang beba jadi daripada penasaran terus nina rohana ibarani ho mamanukun dongan non masuk ke mana lah itu ida nai borhu ninna marupan Roma buru nai borhu mengalusi masuk ke amani borhu lah ida masa masuk ke yang lain ninna maruh yakin ai ibana pe sopola takas do pe partuturun nabi noto ni ibana molo adong hatanai di julu berarti inamai molo ama berarti amani diri puibana pangguaran nai borhu nai gulan ima jurupani taringot saya adong sajodo rupani na erget na mertuturon apalagi mah molo dak takas di bote ibana partuturon arlubi songon cerita rupani na sorang magudang ibana ima jo taringot hamu dongan saha porsiaon ise do hita ise doao ise do Apostel Paulus patadahod dirina di bagasa trupukon babua ibana imana poso ni Jesus Kristus Apostel Paulus ima na pinili ni debata ima iban jelas do kan jadi molo didok ise mahita jelas doi akan na poso ni debata jalan na pinili ni debata do hita sudi luar biasa do kan ise hita jadi kita ini bukan sembarang orang gini-gini saya ini hamba Tuhan saya ini yang dikuduskan Tuhan na di papulik di batadwa nak pesongonot topakku nang pesongonon hala molo eme akamang duhot tamina nang lapung nahita buni na dingkad duhita naung di papulik sian akalapungi jadi nang lapung-lapung kita tayo may jadi molo disukun halak kita ise do hita kupikir alus ta ido na poso ni debatado hita jalan na pinapuli ni debata
manangise pehita, ima hita. Amua kadongan, songonido nang tarimo tu Jesus, isi do Jesus macetakas di patorang apostol Paulus ibaga sa turpukon, isi Jesus molo siya pardagingon, Yesus Kristus ima na tubuh siyan poparan ni si Daud dari keturunan Daud. Songon natado di gijang naking, macay jelas do silsila ni Jesus. Jala tumakas partuturun ni Jesus buido taja di Matius sada. Ima molo siya pardagingon. Alay molo siya partodion, Jesus Kristus ima anak ni debata na marhagugoon mangihutot todi na badia. Dukehe banasyan hamatea. Anak Allah yang berkuasa. Ima Jesus na tatomutomui jala nanaing alas sonota di pesta Natalo. Ima na parjuluk. Napadua ho nakamang dohot tamuinang. Aha ulota. Jadi molo dijulu naki di suku kita. Ise hita. Saunari aha ulota. Aha do ulota. Didok di bagasa turpukon. Hobartu statusi. Jala hobartu pamilito ni. Macetakas do disi ulaw ni Apostol Paulus dido. Ima. Mamaritahon berita naulis ya debata. Songon halak naung jinuna hita, jala naung dipapulik, laos ido nang ulota. Mamaritahon berita nauli, marhite ragam niaka, profesi tabe. Jadi sotung adong na sumaboto ulaw na, jala sotung diula na so si ulaw na. Gabi ulaw ni halak diula, hape ulaw na napokok dang diula. Anong do pinasongoni? Napatuluhon akamang dohot tamuinang. Nabuhi ta putihis ya turpukon. Jalan na naing dohonon na tuhita ima. Say didongani asini roha. Dohot dami ni Tuhan iduhita. O mamusay na macay argas ya turpukon. Say didongani asini roha. Dohot dami ni Tuhan iduhita. Berkat Allah senantiasa beserta kita. Mulunung asongonon atong. Takpo labi hita tahuton jala holsoan natin. Ay say didongani Tuhan itu hita. Jadi adong jaminan siya Tuhan itu hita. Di padongan yon. Tabulus ragam niyaka namasay. Alay didongani asini roha do damini Tuhan itu hita. Iba na patuluhon. Napaupaton tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Ima di dok topik ni minggu terupa. Naso malduak kamang duhot tamuinang akan nama nomu-nomu nate. Nagabi persoalan dihita muhado bahenon manumu Tuhani. Muhado bahenon menyambut. Ahado si paradion manumu Tuhani. Dia do narumikot. Ganup jupang ari natal songon sinuaingon. Sibuk masudi paradion akan namar perdumuat tusi. Lu jadu hita sudi. Lu jabinereng sudi jala habis mana habis. Sehingga Natal budo bergeser sahira na pesta mora. Nata paradi lubi gumudang dupe ruhut parduruna. Isaranya kapahean si panganon dotakan asing. Hape nian ang gunarumikot ima ruhut parbuga sunido. Songonido ni detay behama panumuku diho orajaki danin nalu ibuku detulu pulusiay alani sayarong do na sudah mernatal ala swadong pahian na baru yasui morulas ni rohana ala swadong akabaju baru dohot akan asingi. Didok di buku edetai nomor 310 nomaya tulu. Unang dok na po gusiba na mariba bajuki. Dang bajum di vereng Jesus dilului do rohami. Say mapurus matu Jesus si pasonang rohami. Pero kita no di buku edetulu siya o nomaya tulu.
Amu kamang dohot tamuina. Molo didok songoni, dang bajum dibereng Jesus dilului di rohami, dang namadok na soriko pahean. Dang namadok na soriko akaru perdurui tao. Riko lui. Alay, dang apalay na ni igil ni Jesus jumolo. Dang apalay jo na rumikot. Dilului di rohami, ido didok. Atong molo songoni, tato mo ma Jesus si palua hajol mau ni na pinarbaga ni Jehovah di bagasan roha na uduk, roha na yas, roha na marhaba diyaw. Amen. Martangyang kita. Mauliate madihotuhan di hatam no kubigihan. Pasu-pasuhom may dihami, jalalopok kon tu bagasan roha nami bi. Asa di perbihok katami perbuin na dingkan perbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan. Amin. Amin.